Daagi' mascasa. Awsir sih-dintuk afan budda qaara laayih Qiwacat fantir sulfaktih tan qarbisatdah tan soluy gidssin. Fantir sih-dintuk yallodda qaarih miraqinih Qiwacit butta ayyun talmangut qabibah aggeytimtamay qaddoyssin. Qafarak mangaffarratti makne katat aggeytimtamas kadale tubukuy. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sinik kadqukuy abbuk sugtenin daagi mascasay away daagu fangaqiyyo daagu luksiluktaniyyo Fatuma Macara. Awsir sih-dintuk afan budda qaara laayih Qiwacit fantir sulfaktih tan qarbisatdah tan soluy gidssin. Daagu barladda fogotuy Muhammad Yasin dayyosile. Awsir sih-dintuk afan budda qaara laayih juntay fantir sul Qafar ayyuntih qamuluy faktih tan baatil qarbi waksisakay sadi soluy gidssin. Qafar agatih rakaakayih dowlatakay magaalat daddosih biiros saqalah yanih yan Gifta Muhammad Qali tama araqal geytimak elle yasqisseh yan innalay juntah qarakakisay kalali qandekiy qimbisseh tan qarbiy awayih udduruy Qafar ummattah qamul qimbisseh geytimtam qaddoysek lakalay inkittino maqarroysakay inki magoya akkukuy nangi qillem edde faddintah tan qasrih addat geytinnam elle qaddoysem. Qasabus afan budda qaarih qaddelu junta ahat numa kalali qandel qabteh taytan baatil qelwaytuke away kaadu ni rakaake barsaluku ayyuntay isi garqi keeniyya isi nubaani keeniyyata naharat maxabanan faddinta, ninni adda dikkosinan faddinta, ninni fan daxrisinan faddinta, ninni salaam daxrisinan faddinta yanamay afan bua gabuku cugg tamara naarige kulli gurlu maaxsah yan qazab kaadu naarigehi away kaadu kalah yan leek inni nakku amar kaadu liyan gurrenihi buhu dikkosina ninni salaama naharat daxrisinan faddinta kaadu metiyay. Namme hattuhu away kaadu sin fanahtine taytan seexolu enekik sadi solol gullen masa kabteni geera kaadu atookuluku harkasukkennaha sinik qambalsimah yan cokolu abtaanan faddimele yan milisha cokol abtaanan faddintan ayyunti kaadu milisha ke kalah cokolan faddinta wonne hinnay kaadu sinni liyyu qayli sinni rakaate eddat kaadu taksollar coku cokolaanan faddimele cidabol kaadu cokolaanan faddinta. Qagit akkaaduy awsir sih-dintukuy afan budda qaarakay naharsi saqalah yanih yan Gifta Quseen Qali elle yasqisseh yan innalay anu rebek sahay qayso aabuke waytay iyyah yan danam missilahay juntah qadafay redal isinnih gaqak miraqiseke toh akke waytehiy Itiyobbiya salaam darraqoysaanam kinnih tanim yasqissek lakalay kalali qandeh daqutuy gaqakay rooxi fida fanahay meklonuh gulguluh yaninih yaninim elley qaddoysem. Kah naarigennaha Qawqat buttay Itiyobbiya qaddo 21 madxina sanat miraaqisak sugteh asaakuwo miraaqinniteetik gabakkateh yawwaqli baaro diini mahaynay baaro bazbazennoh baaro tumaane qulsennoh rakaakay kee rakaakay boodisennoh wonna hinnay kaaduku Itiyobbiya qaddol salaan kahane waan ku ferey hayto rasut abtahtan ummattanne kabaggeytintahtan qaalat waksiisaka kah newqem woo salfiy tah kaaduku dubuk salfi hinnayi salfi hinnayi faddimmi taamal nanu makkalaakiya gammit gaqak Itiyobbiyah dowlata gammit gaqaka faddimmi tahtanin kah abnu aynaama qahdi kah qullamay toh hinnahna waqdi gira gira qaddol mabla qaddol hinnay kaadu giqlo qaddol rabi faddimek kah rabenno maali faddimek maalu kah qenno hinnay kaaduk diwway kah faddimek din kah wennomu edden ayballu aynahnan salfi asaakakkel kah newqemi. Tonnah kaaduy qawwalay laake maaciddi koobah essokuy qiggilta saqalah tanih tan Gifti Kulsuma Buda Qabba islekatuk elle yasqisseh tan innalay junta buttay Qafar burele intit abalukuy Qafar ayyuntal qimbisseh tan qarbi kinnih tanim yasqissek lakalay kinnaane akakay daggintah tan Qafar ayyuntiy abakay geytimaanah yanin koosi cogda diggosakay isinni kunnabnahay yangi qillonuh elley kassissem. Gabaka kaarigem Qafarak qimbiswah yan mala kah taarigeninnaha neele gabuku Qafarak taarigewah yanih maraya sinni uraale sugeh yak qimbisahanaama maysataka bakabaate yanamay burako kaarige hanu kaarige yanih burti yala Qafarak qimbiseh yanih barabar sali yanih aagentani kah taarigenah yalloy golina ya orala barabar sali yanih kana bahin maysatakata ango gabboti abaggeytimah walakini ni kalali qandeke milishiyaay wonna kaadullaka barsalu kaadullaka barsale qaylaake wonna kaadu barabar sale tani kan makkalaaka kaadu tebulaka faddime hani maysataka kaata beni wodiri ka gaqsenin takka ima uri lakini Caylaake nanuk kaadu laka ninne gabu gurgunnek faddimah ya. Tama bisilih yan daaguh kaaduy Ceeli Dacar Dacaralay yunta Cafar ayyuntih amuluy fanti Rasul baatilih fakteh tanih tan carbih saduhuy sadi sooloy gadisen. Ceeli Dacar Dacarakay ciggila sacalah yanih yan Gifta Cabdalla Sulley tama arcal geytimak elle yascesseh yan innalay Cafar ummatay badsalih yan aydaadiy madcaay dintooy cagaltah tanih tan ummata kinnukuy nabbabtiy gob ke macadul nehiy sugusseh tanih tan baado asaakuy beedin ek buubam mabictam ascassukuy Cafar ayyuntiy isinni kinnaanehiy boor ke bagu akkukuy yattikiyyoonuh elley kassisem. Cafar ummata aydaadu leh, taarik leh, madca leh, kullin kaadu gabat lehi nabbabtinih sugusseh tan baadooda. Aham fana gabatnuk sugnehi udih kaadu nanu gabata tethenno hiyyaanama macnah hebelto carka kisaha. Cafar ummata wadir mintay, Cafar ummata tattabatnik soole leh, sayintani macnah cundantani, kaddantani fana, inki middakkalo. Tonnah kaaduy tama arcal geytimakay Rasi Kaslenti elle yascesseh yan innalay Cafar baadooy beedi wararah Cafaray isiimiliy ciddah rabtamay alcoy bilo hinnayay Turkiy akkey Cafaray isiimiliy cidak rabakay temeeteh tan ummata kinnih tanim elle yascessem. Cafar ummata taarige gida'a, Cafar ummata caduwwi tece babtamo hinna. Turkiy, Xaaliyaanay, Ingiliiziy, Gibsiy, ne hamaate wayyi haytemmatanay, badak dikkitam naharak Cafar ummata takku sukte, sarra ak Itiyoppiya dayro bagunne kabbar sukte. Taarigeni, Cammadi ayyo, Fitawraari Cammadi ayyo, iyye cangarata. Sagla boor ke, sagla taman ke, sagal birtalih, makiinalih, barellih, a doolatak, aki doolatal isrik kibbihe, Itiyoppiyah badiyenek. Yoo ciggila ine catirtiral iyye, naf Sultan Cali Mirah. Gaba mata gurani. Sultan Cali Mirah canfade, kaadu yemi, Itiyoppiyah inkittinaaneeke, Itiyoppiyah bandira, ne hinna inni gaali yaarigehi. Fantirasih dintukuy yallo dacaarih miraaxini Ciwaaxit Butta ayyuntal Mangota Cabibah geytimtamay caddoysen. Adaawuk baarla dafaqotuy Maxammad Wiilisanih dayosele. Cuuxat carka kisah buttay Cafarakay maadut tabakay maysattakay cimmuh adday elle abteh tan yallo dacaaral gabcasay sayyoo ke alaaca cidakay ken elle moggaciseenih yanin carka kisiinuy abinal iyuy bulleenih yaninimey yallo dacaarih miraaxini caddoyse. Cuuxat carka kisah buttay Cafar rakaakayakay fanti Rasul fakteh tan baatil carbi ke baado wararay elle abteh geytimtah tan dacooretekey dacarakteenah yan yallo dacaarih miraaxini cuuxat carka kisah buttay yallo dacaaralay sukteh tan ummattatay baatil warar ke carbi abteh tanim ke carbitey gabcasay sayyooy alaaca eddaanukuy ummattalay fayyale tacabe katasseh tan carka kisiini taamayay ken elle moggaciseenih yanin iyyay abinalay elley bulleenih yanin waktih addatay geytimaanah yaninimey caddoysen. Junta wonna hinna TPLF buttaya carka kisal moggacisintah tani, cimmuh carbakak fakteh tani tan dacar. Kinni yallo dacaray, ta dacaaral sugeh yanin caalat rabnih hinna wacdi. Isi dumaak baado, ta tureh yanin yalla baatanna ke malixina sanatakah ta middigennaha, ducuurusak, biyaakak diinisak sugeh yanin tan butta kinnuku, udihi, yallo temeeteh yanin tan wacdi woo ducuurusen taake, wonna hinna kaaduku garxisiyya gabbattehi, elle temeeteh yanin tan rikeli abi wayyah yanin tan gabbatu mali, akah tan taabbennaha, badaabarse yanin tan ducuurusenti dimmomat intificehi, takke kaha woo dimmooma yallo ke, yallo dacaarih ayyunta sittallu gaxantehi, kalaltehi, woo kalalulu, net yoofeh yanin gibdaabini kaddam ibaggidihi, akah taabbeninnaha. Macnaha bura. Toh yaanama bura geddamay takka immaya neki badsale cayli bagul abbaduku kalah tanih tan sidiixa dacaara ke, affara dacaara kemeeteh ammari bagul abbiduku 30 daqiiq hinna ammaya dinnama cissa gersi bar maqrib fana sugussehi sarraha macnaha woo burak mega mega dinna ina maddaha nelluk sugeenih yanin buraake, cilaagisiyyaka sarri barittokak beenih raaceeni yaanama kiballiyo. Nanu dacdac kaha sinit wayna mannu. Dacdacna, kattataha 4 kilo gitak lahlinum, nanu sin toobukoy, sinil bahnam mannuy, sin keene mangotay lemaray, adxuku, dacdac kaha sinil bahnam mannu edde yanafke, woo carit giraari haak, caafiyata ruuxa, gumbulat bakcisak, boliisa ruuxa kaadu gumbulat bakcisak, leexa ruuxa kaadu, bambittey tankeritten fincisaka, elle temeeteh tan gitittetani, toh inkihi dumaak abak temeeteh, Asaaku kaadu abinah duma iggima leh yanam mara le daqcurusak timeyteh. Sin keeneh toobokoy nanu sin ahbanantay sarxuk edde daqcurusak bahte gitiyanih asaaku abinah edde toy bulle. Itiyopiya lanu miraaxise wayyih katekkeki cebeltom mari gabat miraaxis mamme diyaqaah yaani micay kiraaroh lemi remote tanu miraaxisa him mari kullik kelheewe katekkeki toh kelhimimmeya baaruma Itiyopinu maraqaah yaani micay kiraaroh lemi tata gitabbire yoh yaanamak sugte Cafar duqcurseehi. Toh isay duqcursan Cafarano aytankey fiskat baaro cabtah tentenitan barsele xaylek saqibal waynam. Ni bulleehi kaadu tub. Naargeh dayelo nekke nennah kaqtanih tan maraya carbi miraaxisak emeyteehi. Mihrat leelay wirih nennah taamimtak sugte wirihi carbi miraaxisak afal turguman gaqcissaamay kita taargeme kital beytaamay giraytu fanaha wirih miraaxisah tanih tanimi naddal sugeh yanam mara kinnimi sabbitihi. Tannah yanam marakay leh hinnam faddinta yaanamay. Xuuxat carkakisah buttay abteh tan maysattakatay daqar ayyuntey baça barsaleh tan taqbittey tahaddat geytimah yanim kee barsalukoy ummattay qawayyi waktey sissik maaqiddi xatoo kee baça barsaleh tan xatootay edde faddah tan uddiri haddatay geytimaanah yaninimi qaddoysen. Yallol ummatta toofehtanih tan qawwalay lahtu gaqta kaatekkeki dukaakin toolle e'mmaynala dukaakin fiirik dukaakin finqiseenih inki dukkaana haddatala tuma cabinnoonuy. Budaadi kaadu culaka, budaadi culaanah yaniini fiirik sinam edde tanka arxuku rusasaka tabana kiro eddaha kulli qari. Ayt rusasaha tohu kodirli addal yanih yanih materiyaala mansoofaka. Beyaanan dubu hinneya leelleya cubeenih yaniini yanin bircikko kubbaaya cabe kalaha aggaluku aggaluku. Barsale maaqatta woo sinaamata berraba hinneya mansoofaka cabbat ma cabinnoonuy. Wohu kalaha kaadu wokkeeki woo sinama yewqe henih henih ammari baça barsale taqbitteta ken toofe. Cululul bakaara kaayis maqnaha Rob sugemi sabbitihi yallih raxmattaha sinanti sillimehi cululuku sinama bale wayya haytemmali sinansi takbaatehi daylo aki gambila kakami baça barsale tanih tan duffitteta duffunteehi. Asaaqata yallollet hen tan xaalata aabbe hen yammari yanim makkalay xeelallohu ayyunti inkitanuk qaliilak mol damaaqe hinnallenimi yaqmeenim maloonuy dagaanam maloonuy, nanu malxinayroy, malxina baray malxina locu qaleka molle sugnem. Elle sugne hen nekkelin ubin hen xaalato watani wo carbit leradeh carbit rabe hen yammarak lafitaka alaaqay cundah hen tan alaaqa tani wonna hinna kaaduku ullaali qabala tif haytah tani, daltay nammayro sidixayro hani waytah hen tani kaaduku qaliilaka mol dorraymi duxulta. Ayyunti mudduqa xaçak radeh yan mudduqa elli yaqmeenan xaalata tanimi. Tekkeh tanih tan qawwalayla barsaluku qari kuwayti garqanam yaabay suugu kuwayti garqanam yaaba kinnimaka gumbuladda hayye henihi firiiji tilvizhiini tootma minkihi xarrisaka edde temeyteh tan. Elle caboluy miraaxiney Cafar ummattay sinnik daggimteh tan konnabna kee muddaciinu daxrisoonuhuy inki mogoytikka iyanihi edde koositaanan faddimtah tan waktey kinnih tanimi qaddoysen. Awsira sukkuri daqaaralay kalale qande qokoleh kee xuuxat butta saddah tan sooloy gedisen. Adauk barla dafakootuy Maxammad Silane dayyosele. Awsira sukoy kori daqarih ayyuntey kalale qandeh qokol kee xuuxat juntah buttay nirakakekay fanti rasul abtihti tan warar waqsisakay sadi sooloy gedisen. Doolat kee kalale qandeh dhaqut gaxinnoy ta juntah buttay qadili fuqal dayyo wantan fanay kalale qandeh faddima qokol abinno intahti tan marxoloy tekkehti tan soololoy ayyunti fanti rasuluy daxastulinay liburak duffunteh tanihi faddima qokol abilonumuy ta soololoy baddaqisen. Ta qokol sooroh raxray rakakekay qaada kee turizim biirokoy xigiila Saqal Gift Axmed Cabdulqaadirey abehni hayyabalay xuuxat buttay sinni baado baysenik lakalay cuggaani rakakayitte baysakay Itiyopiyah ummattay salaamakah geewaytannahay abinno yaanamih mabalay cigdo keenil bebixta adxokoy xigiilakay kori daqarih ayyuntey cuggaani dariifafiki baça barsale taqibittey keen fantamatin bixtamih tagahay sinni saykee salaam daxrisanamalay keenik cambalsintamakay yawqenin faddintah tanimi qaddoysem. Kalale qande weqqateh tanih tan maaxeekkih ya wararay, a warara dubuk edde ekkem nirakakay hinnay, nayyunta hinnay, kalah kaadu Amaarar rakakayal kaadu, Qobboy, Rayyay, Daanshay, kalah kaadu cuggaaneh edde raqqayan baadol inki habe warar kinnimi sabbataha, a warari hassa xokkaha, kori ummatta asaake hayro, ada alle soolo abbay, junta kaadu, agitak naamol reeddam hinneya, nayyuntal bahteh tani tan xeelewayto assa xakkuku ada alluk geytinteenimihi, Inni kee Cafar rakaakayih doolatih migacalaa kull salegaa ta sinih gaxsah. Nay yuntah tekkih tan qeelewaytu kaadu assaxakkuku woo ayyuntah faxxiimah inih yan cokol kaadu ab nuhuy ninni addah salaam daxris nuhu korih ayyuntah kaadu yayne beebedeenim faxximtaahay. Kori dacarakay xintos saqalig iftah Axmad Maxammad kaadukoy qiggi lak abiinnih ayyabalaay kori dacarih ayyunti Qiwaxat buttay abtih tan warara geddaamahay duffuntih tihtan ummattay kaanun dagara ciya diggoysakay geytintah tihtan Kalale candey rakaakayak baxsale qaylih adoyt kee miliishiyah adoytitih baxa baxsaley sac kee maaciddi cokoluy gaaboysak geytimaanah yeeneme caddoyse. Ta cokol soolotuy tengereh tihtan kori dacarih ummattay abtih teyt ayyabalaay ni baaxo kee ni rakaakayih muddaciinutuy teecetih tihtan Qiwaxat buttakay magacay Cafar baaxo yakku waah yanim caddoysakay baxsaluk kaadukoy daxarstuuxinah ummattahay cokol abaanam faxximtah tihtan oddoru kinnehtanim masxassukoy cokol kaadukoy elle faxximta gurralaay abeloonumuy yesqessen. Asaak soolok habneh lenemi Cafarata junta Tigra Qiwaxat macnah yanih tan umaane 21 sanataha Itoobiyah ummatta selaka sinni gubah xiinisaka abeenih heninih yaabaa taamaa kamakkacuku ummatta Itoobiyah ummatta ken teyyeeceh. Awaya woo duma elle sugennal sugennu haxquku faxoo Cafarat gurrisak. Cafaraka fantirasuku yalloy, kalluwaanay, uwway, awray, abaaxolu urrukaa gabuku 100,000 daga yakkeh inih yan mari, garbot yanih girad ruubakay, cidakay, kabraa mulhaakay, Cafara bataarigihi, teetet bogut raddeehihi, biso buxaha nacab toolimma tatrinna. Wohu geddaamaha Cafara naharak muuguttay, baatile maliy, sinama maxaqtay, tetuk seeniki maxabta. Isil baahini maxabta. Dunta yaanama duma Cafar ummatta, dufusaka, selaka, cidaka, askakkacuk sugeh yanih yan mara kinnim issabbataha. Ki mala ken kee keeni kafal sugeh yanih yan mara eyyecah enihi, ken salaamah xabballeh enikkeni Cafar ummatta selaka temeeteem issabbataha. Doonaratti, yalloy, masgiidiy, woysaarraha, inkih tanih yan mikri beetili racca yenihi urrukaa gabu alaaca selak temeeteem issabbataha. Keeniki elle raacinnaanih gurraha. Inki migdah gaxxa yenihi inki mogo yakkuku. Cafar inki kabuuku. Keeni haka haylehite waanah yaniinih yaniinih yanim makniyata faxxiimaam issabbataha. Ayekkeh yanih yan salfi. Xarrirasuk xaxxile ceeli dacaaralaay Qiwaxit Cafar yuntal bahtah tan tacabi wagsiisakay sadi sooloy gexisen. Axaawuk barla dafokootuy Amiinaka darneh xayosele. Xarrirasih xintokuy xaxxale ceeli dacaaralaay Qiwaxiti Cafarala faakateh tanih tan xarabiy elle assaxakkeenih yanin sadi sooloy gexsan. Xaxxale ceeli dacaarih ayyuntey Cafar ummattalay Qiwaxit faakateh tanih tan xarabiy yassaxakkeenimiy elle yay bulleenih yaniinih yanin sooloh arxalay gaabowteh tanih tan maritteh yabti fakkenta abteh tanimiy Cafar rakaakayakay mettaabinnak mehrat aydakakanih biirokuy qiggiila saqalah yanih yan gifta Baxco Xasan elle kassiiseh yan innalay away widiirahdatay Cafar ummattatakku geytimah yanih yan xarabitey Cafaray elle faxximma haytah taninnal isi kalal tuwaytah tanimiy yeysixigam. Garbuk bahteh tan itrolu Itoobiya kaadu laana kedde ciddeh sugteh tana siyaasa ka molayo ijtimaari haddaka wedir kaadu laanaka gira mogoyla yaaceyo yaanah yan numa kasata betteh tan dooriti teta yaaceyo yanin kennemi caduk teet rumnah nan farmoy namma ha kaadu laanaka away is gibbattah tan gibbati gaba kaleh yan gibbatu hiyanamay duuney baytu aytah tan sacad galwa bahtah hiya misilaha abtu aytah tan finca git Cafarat fadde Cafar kaadu laanaka duma is elle takkaleh taninnala boola malin teetik taargeh immaya mabala firir teeti dareemak sugte asaaku mabala firir mali inki mittah inki takkaleh tan Cafar ummatta dibuku juntaha dawa kinni harxehi. Qiggiilakay xaxxale ceeli dacaarakay xinto habbahay yanih yan gifta Adan Qinkebe elle yesqeseh yan innalay a sooloy Cafar ummattay keenit yakkeh yanih yan boodke ballucuy elle assaxakkeeni yay bulleenih yanin soolo kinnih taninkee soolo dubuk hinneyay sinni qoori fida aboonuhuy bixal geytimaanah yaninu elle aysixigeenih yanin soolo kinnih tanimiti yaabem. Itoobiya namma hayto hadda habbirra hane diinisenno yaana hane hina uma akkalkee uma mabultuma abbahay. haytih, tohke kabutehtan ugutu Cafara gita faddah haynih, Cafara gitaaka Itobbiya gabat raacisennu hiya hiyaana akkalaay kadda boola leh, kadda caku leh hiyaana hiyaluku guttehtanih tan junta, aw duri haddata Cafar rakaakayaka, yemeerege hiyan dacuuriti tibbirehi gabat luk geetintaam issabbataha, woh kaadu naani kaayilahu ke garxik teetit li, Cafar ummata teetih tibbire sugtehtanih tan gabaake, teetih umaane gaba teetih mabbarinnaya, banaadamiinoh ceelo ke, banaadamiinoh cakkita arawluku, Ruubeeni hinin camdooway ke, say maraay elle amaanah elle ractehtanih tan Itobbiya linkih boodelle sugeh rakaakaytteki, salaamaaka ummattalle diinah sugehtan rakaakay kinnuku, to aka ummattahi ceenih sugeenih hiyanin naga konnabana, Tigraay dagaloha cuwa hinin larxib seenih sugeenih hiyanin rakaakay kinnuku, woh taam fitcimaka yemeerege hiyan dacuurit tibbiren geetintahay. Tabis leh yanih yan daaguluy kiblattirasih dintokoy baraxled dacaaralay Cuwaaxit buttay Cafar ummattatay awaggeytintahtanih tan xarabi ke ganaysacoy elle yassaxakkeenih yaniinih yanin sadi sooloy gadsan. Tama sooloh araxalay Cafar rakaakayakay mattabinna ke mehrat aydakaakanih biirok ciggiila sacalah yanih yan gifta Maxammad Xuseen Caliisay elle yesxesseh yani innalay Cafar ummattatay away biddiir haddat yakkeh yanih yan xarabiy fadebis lehtanih tan aslaxat yakkay ikkahay Cafaray isi baacoy tatureh yanih yan ayda raace waytehtaninke away biddiir haddatay Cuwaaxit buttalay faddimah yanih yan gabaggaxsa Cafar abelemiy tama araxalay kassiisa. Asaak doolatah lallayti jiraninoh, xaylaninoh, duddaninoh, dictoninoh. Duma misen kaxat keenik gaxteema asaaku nelle gorrisee kebi akkeenimi. Cafara yaanannimi, Tigray Cafara yeni neeloon. Asaaku inni alla kinni loo kemi. Neeloo biteenima sabat asanatinna 1960 kee baxaara. Sinaamaha wargatan. Bayaan faddinta, baytaan faddinta agasittee hiyya. Xaylalloh Amaara hiyya. Cafaraya, baytaamah baye waytaamaha, nee hinnaa yeni looytemma. Laakin Cafartu nalisma taarigaam issabbiti, Cafartu iselle taarigehtaninala, koosittan faddinta. Faddintahay, Fanti Rasul tekke mihinna. Fanti Rasul tekkennel tekke. Badsalukuy ayyunti eddaadiy soolotuy dubuk yaadeenih yaniinim hinneyay isinniki faddintahtanih tan diirikeki yawcuunuh gulguluh geytimaanah yaniinimiy caddoosan. Cafarak mangaffarratte mak nee katatak geytinta massaka dade toobokoy nee katatak sugteenimi kul salle gadda siinih gaxesnah dagalabbuk sugteen daagama gitnik yaade daaguluk silluk sugtemiyo Faatima Macaray. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.